បងប្អូនប្រិមត្តយើងបានរៀនព្រះបន្ទូលនៅសាន់ដេស្គូលហើយយើងឃើញថានៅពេលដែលយើងរៀនស្គាល់ពីព្រះយើងមានសេចក្តីអំណររត់តែខ្លាំងឡើងដូច្នោះហើយបានជាការរៀនព្រះបន្ទូលតាមសាន់ដេស្គូលពិសេសបងប្អូនគឺយើងរៀនអំពីព្រះគម្ពីររៀនអំពីព្រះបន្ទូល ចំណែកខ្ញុំធ្វើបទអត្ថាធិប្បាយសេចក្តីអត្ថាធិប្បាយព្រះបន្ទូលនោះក៏ខ្ញុំលើកព្រះបន្ទូលដែរប៉ុន្តែជួនកាលមិនរៀនដេរិកលីហ្វ្រមព្រះបន្ទូលទេប៉ុន្តែខ្ញុំលើកពីអត្ថបទមកដើម្បីគ្រាន់តែពន្យល់បងប្អូនជាលំនាំណាបងប្អូនហើយថ្ងៃនេះក៏ខ្ញុំនឹងលើកប្រធានបទមួយដែល មានប្រជាប្រិយដែរគឺបទកម្ពីដែលនិយាយអំពីវាសនារបស់មនុស្សឬមួយក៏ពីដើមយើងនិយាយថាព្រំលិខិតព្រះបានចារមកយើងស្អីស្អីព្រះអង្គចារទុកមកតើយើងមកដល់ពេលដែលយើងជឿព្រះតើយើងជឿព្រះយ៉ាងម៉េចដែរអំពីការនោះ តាពីយើងមិនទាន់ជាព្រះចំណឿនេះគឺពេញនិយមបងប្អូនពេញនិយមមិនមែនត្រឹមតែក្នុងប្រជាជនខ្មែរទេប៉ុន្តែស្ទើរតែគ្រប់សាសន៍ដែលជឿអំពីការដើរទុកណាមានស្អីមួយដែលដើរទុកមកដែលគេសន្និដ្ឋានថា ព្រះហើយយើងពីដើមយើងនិយាយអំពីកម្មផលណាខ្ញុំជួបប្រពន្ធខ្ញុំព្រោះយើងមានកម្មជាមួយគ្នាពីជាតិមុនណាឬមួយក៏ប្តីបាយប្រពន្ធឯងទ្រាំទៅព្រោះកម្មឯងណាឬមួយក៏ដល់ប្រពន្ធកម្មខ្លាំងពេកទ្រាំបានទាញតាំងតោដាក់ឈាមទៅហើយ បានមិនដែរថាអើថ្មីថាឯងទ្រាំទៅកម្មឯងវាអញ្ចឹងណាអានឹងគឺថានេះជាបញ្ហាមួយដំណោះស្រាយមួយស្រួលខ្លីមែនទេប៉ុន្តែវាអត់មានមិនសិនអីទេបងប្អូនដូច្នោះបានជាមនុស្សយើងមានប្រាជ្ញាយើងព្រឹកមិញយើងនិយាយអំពីរឿងប្រាជ្ញាម្ដងរបស់មនុស្សហើយព្រះអង្គក៏បានបង្កើតប្រាជ្ញាពីអតីតមុនខ្ញុំបានរំលឹកបងប្អូនអំពីប្រាជ្ញារបស់មនុស្ស ដែលមានពីរយ៉ាងនោះឯងបាទហើយយើងឃើញថាយើងជាអ្នកជឿក៏មានប្រាជ្ញាហើយប្រាជ្ញាទាំងពីរនោះក៏នៅនឹងយើងចំណែកឯអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលគេអត់ជឿព្រះក៏មានប្រាជ្ញាអ្នកដែលធម្មតាក៏មានប្រាជ្ញាព្រឹកមិញដែលលោកគ្រូសាន់ស្គូលក៏លើកអំពីថាអ្នកក្រឬមួយក៏ អ្នកដែលអត់ចេះអីក៏មានបញ្ញាដឹងថាផែនដីនេះប្រកបជាមានអ្នកបង្កើតមែនទេប្រកបជាមានព្រះនៅក្នុងជំនាន់ខ្មែរក្រហមដែលគេតែងតែអធិដ្ឋានថាអធិដ្ឋានមិនមែនទៅអធិដ្ឋានទៅដល់បាត់ទៅប្រពុតអរិយអ្នកតាទេប៉ុន្តែអធិដ្ឋានទៅដល់ម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីមែនទេ ដូច្នោះបានសេចក្តីថានៅក្នុងខួរក្បាលរបស់មនុស្សហាក់ដូចជាមានព្រះប្រូក្រាមនៅក្នុងខួរក្បាលមនុស្សម្នាក់ៗរួចទៅហើយហើយបងប្អូនបើមើលប្រាជ្ញាមនុស្សផ្នែកខាងវិទ្យាសាស្ត្រក៏ដូចគ្នាដែរមានវិទ្យាសាស្ត្រពីរបែបដែលគេស្វាស្វែងរកពីអ្វីៗនៅលើផែនដីយើងឃើញប្រមាញ់លោកគ្រូបង្រៀនអំពីថា អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមួយក្រុមគេថាគេខំសិក្សាទៅគេឃើញដូចគ្មានស្អីមួយដែលអាចបដិសេធថាប្រកបជាមានអ្នកឌីហ្សាញប្រកបជាមានអ្នកតាក់តែងប្រកបជាអ្នកដែលមានដែលមានអ្នកដែលគូហើយបានធ្វើមែនទេឌីហ្សាញហើយយើងគិតមើលទៅបើសិនណាជាយើងអ្នកគ្រាន់តែរៀនបានបន្តិចទួចធម្មតា ក៏ត្រូវតែយល់ពីការនោះព្រោះមិនអាចកើតបានដោយឯងឯងទេបើនិយាយមែនទេមែនទេគាត់របស់មួយប៉ុណ្ណេះបើសិនណាជាអ្នកចេះគេដឹងថានៅក្នុងនឹងណាវាមានម៉ាល់ជូលរបស់វា
vì phát đông khi nha bàn bằng ta tới chìa bỏ nừng hai molecule mùi mùi nâng viên miên atom atom mùi mùi nâng viên miên electron hai nâng nucleus hai structure đặc trưng trong này dễ bị cầm rung rồi bỏ molecule mùi mùi rưu mùi atom mùi mùi cứ bất bạc cọt nà rung quá viên và man bị chẳng ngay và man ấy cứ chấp bát tài mà đòn bằng phụ ắt ai bắt đầu bàn này và dương pin đất ở bàn là ắt đòn dương khơi thà dương chi mình đuổi pi tới cả miền nè bị dài nè chấm nay e nè miền phải nhà môi tiết cái thà ắt thế cứ tạt mòn chân mỏng bị bèn tia lý cái thà phùng nè anh ấy sao chẹp ta phùng tạt mòn miền được bìa bìa rồi anh chẳng bằng phụ hạ bàn con tai vì ắt vì ăn miền này á, nè, mấy này, vì ăn miền này vậy, bông bông khai lư tha, đã chia sẻ cái sáu chữ cái tha, mình lúc cao tao khôn ai mau chẳng mặn, mà, mấy này, bà bông bông sầm lăng từ mưa đồng thọ, à bà đồng đi tu, đồng đi riêng chết chắc, anh lúc bông bông ai tha bàn, bắt tay mình lúc bông bông tha mà lúc cao máu khôn ai chẳng mỏng we impossible bông phôn tha ban con ta we ở miền này bông phôn dồn khiêm để dây mà nè đó cho nó phật cất cái miền dạy mùi hai nè bê đà mà đúng chừng nè chư prea dược mọc kết cu bì xa nà tớ dừng dừng khơi như thế đó miền cả lãnh khá dừng chư prea đà bạn bơ tới đôi chìa ý được ao cha to cho đó tăng tha ế và cất thì bẹt cụ màu chẳng màu mà dương miền miền khó pi môi đời tha bọn score dương tăng pi môn cầm nào thành đây không à bà sanh ra chia cả nu chẳng mến trong ao cha bàn tha khiêm bọn cụ màu và buồn khiêm lên khiêm đứng cứ tha thời chụp mũi kia, nè, đây phun chụp mũi kia tăng môn cầm nai phan đấy cái này, mày nè, thả ban bàn tay kia, thả bắc xương phe thả bóng sả lạnh ổn anh tăng pin môn cầm nai phan đấy mẹ ổn, bà hai chị con mà chưa đấy mày nè, nick cứ chia thành nhà là bằng mình thoa mặt à đặt xương trong chụp riệp chuồn bò phun, đôi chỗ dương bị phi xa bị cả nick bằng tách mày nè, đào dương an từ bẹ cầm pi đại dương bàn a năm bánh mình dương mưa nhâm nừng an pi kho và mùi thế chắc mà mảnh dương an pi kho và pi cứ dương an nơi nồng rốm bẹt cầm pi rốm chấm phúc làm bún kho kho và mùi trời nhâm kho an pi kho và mùi và đam bây ở bồng bồn rồi mình thay tích kiệt con tái mình mến tháp bẹt mình tú tôi ạ nụ tê tôi ạ ní miền này thà khóc nè fail mến tháp bẹt mình tú khóc ấy và tôi ạ các bất mình mến ở nè đại cao nông sa Israel chia sa Israel bất lục lao ý bồng bồn rồi biết là nghe cứ tham mình men sa Israel tòng ó đã cao được không Israel không được câu Israel lúc chia chia Israel này đại phong trong miền này tha bằng dây bị sinh chết dây bị ấy Israel này vấn đề phong trong này dây nơi không đây buổi tiết tha mình men chia Israel tề mà mình men chia pu mình men đầu mình men chia pu bằng Israel nụ tề cứ trong như vậy tiếp tòa dương mưa thì cầu tiếp được trong kho trầm pí có mình men chia phu lục Abraham chẳng ọc ní đòi phu tài phu lục nụ đài tài miên sự đầy chánh tục một thà phu ái nâng bàn rộp phi y sạch một bông ôn được cho nó hỏi bàn chia bông ôn dương nạc chê cầm pí hồi rưu mùi cò Christian dương đăng là thà ốc phu Abraham nó phụ Abraham chỉ phụ cho bọc bè tăng bích nếu không bè mình tu bà dì dương dì dì ai mất chất thì tiết lầm ắt thì tiết bà ông mình mềm mềm này đôi chân nói phụ Abraham nếu cứ chọn dì dì phí phụ sân dạ đôi
rằng xây chuyện bắt mùi thực mảnh bởi hai miền đầy tiệt mà nè cứ phút nấy ca xoan giá đã bệ bàn bởi tiền bộ bóng phốn nơi cần lại ní nơi khăn ông bệ cầm bì khám máy ạc miền đặc khó dung ở dương chú lê đã tha nơi khăn ông ní kê đặc quote nè quote nè cứ bị đại lực chanh bì bệ cầm bì mở thà phút ánh nâng bàn rốt bì y sạch mở nơi khăn ông bì ná cứ nơi khăn ông bì lúc gặp bắt mà phê mùi đập bì bóng phốn đấy phê mùi đập bì khi ông nâng an chùn bóng phốn rồi bà trung miên bàn tu tư Abraham thà công áo anh bị bà chết đòi bước con khmến hai nâng bà sợi rồi bỏ anh lời trời sẽ đáp tam khúc trang sực đấy để xa ra bàn bạp anh vinh bật bụi anh nâng bàn rộp đào xa y sạc tê nế miên ta tăng xa y sạc tê để bàn rộp bọn phốn đăng nè rương rương Abraham miên bà bốn bì chùm nón nút bọn phốn vô lên mà nế chìa bà mà bùa xa ra phép thơ khi em chạy anh từ xa mẹ anh cho mùi chân nuôi khi em tới nè bàm ra khi em tới đang bây giờ cốn thoại bà mà Abraham tại phép ọt miên dễ ấy tà mà mắt nế bàn cồn đó là bàn cồn mớ xe ra khỏi mớ xe ra bàn cồn này đà à cồn bì nóng vì tốt khí à thông nóng vì chết ở bao nhẹ nhỏ hơi vì miên ca trở nên khí bì mà đài phóng bàn kia xa ra tha tập bé ấy trời tay đinh niên nâng trình công ai mà cha cha con khi ông vì ăn miên trời xì mô rạc đọc dương tề nế hồi chùm non nút cứ bọn phụ đang xa rạp ơi chứ cô đồ bọc quạt đá lúc Abraham á quạt bạc chết á nè bế nè áo đinh mấy chứ toàn tay thơm ếch bà bì lực thì mùi anh xa rạp kê đã hỏi bàn phỏng thay ai sắp kế tiết lực đi hả? Sắp thời tạm kế tiết nè. Bạn kia đánh niên nâng kênh bì cả lại lên ở nơi chung mùi từ khi em mơ tất to để tiết khó bằng bấy cứ tham mình mến cốt khang sạch chim đã chữ côn rồi bắt bạc đủ tề ai côn khang sạch cái đây ai côn khang sạch cái đây xoan này giá nút tớ bàn rộp chi phụ huynh bằng phố nế cả lại nế cứ chú bà ha cứ tam thì cái đấy son này giá bóng son này giá ở miếng côn tam ở dạ niên Sarah và phần đào dưỡng tam thì cái đấy khuôn ánh cầm nứt khuôn ánh vì khóc là hai vì miền bằng hà bất thì cái đấy son này giá nó cứ chi ra bằng tu đi đe thà anh ngọc một vĩnh tam cầm nọt đi nút Sarah nâng miền côn bà nếu chia sẻ cái đấy sau này giá anh đừng mong bình tam cầm nát hơi tập ở Sarah miền côn còn thái chúng ta phải bằng tu sau này giá rồi bắt trong nung mình nút pi ba trăm nâng trăm à ba anh miền sẽ cái đấy ắt một là môn nâng trăm ba này mà anh chỉ chơi tập biên bảy hà ba hai được nông khó đáp được nông khó đáp mình tay bằng nốt sáu Rebecca có biến tây phu nâng mà nuôi mình đá cứ ị sạc chi ai ở cao nơi dương rồi khỉ khỉ đại côn mình toàn mang cả nơi lõi hỏi mình toàn thuê ca là ọ rư ạc rộng lấy nút bệ trung miên bệ bần tu bạp niên thà côn chấp bóng nâng trở bầm ra côn ôn bọn phố nơi khăn ông bắt cầm phí chẳng mù đấy cứ lục phố chẳng bạc dương bình dô dương âm phí sẽ cắt lấy xoan này ra rồi bọc bạc sai sở lại rồi bọc bạc bàn chìa quạt lực khai khai dọc mọc bạc dương mà nế môn thầm môn cứ rương rồi bọc niên xa ra cho mùi đằng Abraham hay thì phí cứ Rebecca đại miên ai sáng đại Abraham mà cả côn thì ai sáng này hỏi bàn bằng cả côn pi tiết cứ côn bong nâng trời bầm ra côn ốn bong phôn cha mấy nà kế để sao hay nâng giặc cốc mà nè hỏi bác trung chiếp chiếm môn xa chơi bong phôn
lại nít khi trong chìm điệp chun bông ôn âm pi tha bông ôn mùi chầm đún dưa chờ lắm tha khơi nhé tặng pi nãy nỗ ở toàn màn thôi ấy tặng ớt sao tai bằng đặt một ao tha cồn cho bóng rơi bầm rào cồn ôn con tam bất ca bọc rẫy cứ chờ lắm à ca đại bằng cúp vía ao ปรับเอาถือเข้าปีกาได้ตรงชริบตามเหมือนเต้นตรงชริบชีมุนเฮยมันนะปรุ้ยดาวิการมอดาวิทงเต้ยังคืนท้าอิสาอุกอดคิดแต่เรื่องกระเป๋ให้กอดคิดแต่เรื่องกระเป๋ให้เอาจับบานสโลมาจานจำไอ้ตามมาเปิลกอดสกจัดโยสิทธิบองโยตือพระโดดึงสำรองบุญจาน bạn chưa biết bị ca nè ban chỉ bảo ông đặt ơi và cọc chấm nay ai ra cũng bị quật trong ban á trong ban mơ là đó là bọc bè đại ca chỉ bóng nè phần quật ở ban rồi cho nó quật chát ban chỉ quật sờ lăng ca nú quật sắc chất áo sầm lo một chán từ nẹt đã kết ta cái bè nè giờ lấy bằng phôn giờ lấy đấy mình mến bè tha nè hãy đo lại cài tới hãy thùng tới hãy sờ lo mà chán đâu cho mùa nó mềm trắng ấy mềm trắng ấy ba bắt tay vào ông chưa biết vì cả kết tay cặp bè sạch chìm rồi bỏ hay sao mà rồi cho nó bong bồn ở chỗ bị cả nè ru ra bằng tu từng mũi này dễ ông bị cả đa gừ chầm nằm cả cầm bớt ông bị chuột bị sa rồi bỏ mình đùng mình nẹp nè nực nóng kho đập bấy đối miên sẽ cái đây tranh tục một thà ánh ban rồi lạnh chặt cúc tại sao ấp Esau vinh à hay đặt nông cái bị máy có ăn miên kho dùng này bọn phốn kho dùng này cứ đặt nông mà lạc ký chấm bụng muối kho bảy nè và dùng tầm mưa kho nông bàn đằng và sau đây chỉ dùng mưa tầm tinh trắng dùng thuyền hà ý phải sập chẳng phải bị sập Esau chẳng nên ăn đằng ấy thòng nè con tai mà dương tầm mưa trong chấm phụ nướng tiếp dương đằng cho bạn nhâm trong ai bông phồn tầm mưa cứ đầm bay ao bẹt đầm rê robot bẹt thang sạch đầy rồi tăng bàn chóp nơi mình men đã ăn cà bẹt tế cứ đòi ăn bẹt để trung hà vinh bông phồn trong chóp mà đào rừng dương à này cứ bọn ôn mua chùm nuốn tha ờ mà thôi ấy hề ta bọn hà ứ cứ nơi một bà nê bà bắt chạy ếch xa hình chẳng trẻ cầm pi mà tặng riêng phong bọn hà ứ mà chả mà nè dừng dê tròn xa bắn tay bọn bọn ôn clean bọn ôn sẽ clean hào chết tập khom tư cứ tha thay mua bọn ôn nâng bàn hà ứ pi trùng nè bởi mình đôi chùm non bột bột chế ta hào tôi chốt ảm chế chốt phong chốt đầy chốt ấy chế ta đại nhòi tôi thu ôi tôi thu đúng tế bà bởi trung miền bà nhà lực bì mà nụ chung ai ná bà ông đăng bì nẹ đại bật rùi tế khai đôi chốt bóng bồn dù lại mình hơi mùi tiết khi em trong bình chạc bì cả ní miền kho cầm bì mùi tiết đại khi ông lược môn này bằng tách nơi khăn ông episode trong bụng mũi khó bốn episode trong bụng mũi khó bốn này cứ chìa cái hai thà Doctrine of Predestination cứ này dây ông bị cô lịch thị này phụng lịch khách rư mũi của cô lịch thị này cả đại cú cầm rạch đại phạm bản cú cầm rạch tục ao được bóng ôn mua chùm nuốn hai đường chơi mua chùm nuốn bàn vô còn lại nghĩ chi cool mà nơi khăn ông episode trong bụng mũi khó bốn tam đại trung bàn rơ dương roa khne khăn ông rạc rứt tăng vì môn cầm nát lục cây mốc pro giáo cho dương roa khne bàn bò rơ xuất hai ít còn lại mình tụ bán nơi trong bụng trung đau sẽ đầy trò lạnh pro sân bà rạc quân đau rụi hơi bông bồn cái này này anh đây lúc bồn có bàn này dưới này dưới
ពីសាក្នុងព្រះគម្ពីរមានច្រើនណាស់បងប្អូននោះខ្ញុំយើងត្រូវតែប្រយ័ត្នក្នុងការយល់នៃព្រះភាសានៅក្នុងព្រះគម្ពីរនេះនៅក្នុងនេះយើងនិយាយឃើញថាអ្វីៗមានតាំងពីមុនកំណើតផែនដីណាគឺចង់និយាយថាព្រះមុនមានមុនពីកំណើតផែនដីហើយអ្វីៗទាំងអស់នៅក្នុងព្រះនេះគឺជាភាសាមួយដែលលោកពូលនិយាយលើកទឹកចិត្ត អ្នកដែលព្រះអង្គបានត្រហើយហើយណាមិនមែនឲ្យបងប្អូនយល់ច្រឡំថាអូខ្ញុំចាំតែព្រះហើយតាជឿព្រះប្រមាណឆ្នាំហើយនឹងដូចអត់មានលឺអីសោះណាបើអត់លឺទេធ្វើខ្លួនឯងមើលមែនចឹងទេណាបាទព្រះទ្រង់ហើយគឺច្បាស់ប្រកបបាទគឺច្បាស់ប្រកប ដូច្នេះហើយបានជាការដែលទ្រង់ត្រហើយនោះមិនមែនគ្រាន់តែគូហើយបងប្អូនត្រូវធ្វើនេះឬមួយក៏ធ្វើនោះតាមដែលយើងបកប្រែនោះទេបាទខ្ញុំអត់ជឿគោលលទ្ធិនេះទេខ្ញុំជម្រាបហើយខ្ញុំក៏ចង់បង្រៀនបងប្អូនថាអត់មានជឿគោលលទ្ធិដែលព្រះបានដៅហើយហើយបងប្អូនអត់ធ្វើអីទាំងអស់ រងចាំតែសំណាងណែបងប្អូនចំណាស់ចំណាស់ខ្ញុំបងប្អូនដឹងហើយនៅស្រុកខ្មែរអូសំណាងយើងតែប៉ុណ្្នឹងណាមានប៉ុណ្្នឹងទទួលទានប៉ុណ្្នឹងទៅអត់ទៅធ្វើអីទៀតអត់រកស៊ីធ្វើអីបាទនេះឯងដែលជាគ្រោះថ្នាក់មួយធំរបស់មនុស្ស បងប្អូនបើសិនណាជាសង្កេតមើលយើងឃើញថាប្រសិនណាបើព្រះបានដៅមនុស្សចេញពីក្នុងព្រះអង្គមកណាឧទាហរណ៍ថានៅពីចិត្តសិបឆ្នាំមុនព្រះអង្គដល់ពេលព្រះអង្គឲ្យវិញ្ញាណមកសន្ធិតនៅក្នុងពោះម្តាយខ្ញុំក្នុងកំណើតខ្ញុំព្រះអង្គដៅមកថាដាក់ ឈ្មោះមេងពូវាដូចចិនហើយឲ្យវាជាប់នៅខ្មែរក្រហមហើយឲ្យវាក្បាលរឹងជាមួយអញហើយឲ្យវាចាំអញធ្វើការក្នុងចិត្តវាឲ្យវាប្រើចិត្តណាខ្ញុំអត់ជឿអញ្ចឹងទេបាទខ្ញុំអត់ជឿអញ្ចឹងទេយល់ខ្ញុំនិយាយបងប្អូននេះជាការដៅហើយបើតាមបើយើងនិយាយពី ពីមនុស្សយើងវិញប្រហែលព្រះអង្គអត់មានពេលដៅអត់មានពេលច្រើនយ៉ាងហ្នឹងមនុស្សច្រើនណាស់នៅក្នុងលើផែនដីទេហើយម្យ៉ាងទៀតបងប្អូនប្រសិនណាបើបងប្អូនពិនិត្យឲ្យបានល្អិតល្អន់ពីការនេះព្រះទ្រង់អីព្រឹកមិញយើងរៀនអំពីប្រវោបិតាមែនទេថាព្រះអង្គយ៉ាងម៉េចព្រះអង្គបរិសុទ្ធសុចរិត យុត្តិធម៌បរិសុទ្ធនេះសំខាន់ណាស់បងប្អូនបាទបរិសុទ្ធនេះគឺសច្ចភាពរបស់ទ្រង់មែនទេទោះតែព្រះអង្គអត់មានដំណាក់ត្រួតអត់មានដំណាក់ខ្លាចក៏ដោយព្រះអង្គខ្លាចនៃសក្តិសុចរិតបរិសុទ្ធរបស់ទ្រង់នេះព្រះអង្គអត់អាចបំពេញបានទេប្រសិនណាបើព្រះអង្គមនុស្សអត់ទាន់បានប្រព្រឹត្តអីសោះសាប់ព្រះអង្គថាមេងអានឹងមួយអញរើសទុកហើយឲ្យវាទៅឋានសួគ៌ណាអាមួយទៀតឈួសសៅរួចអីអានឹងអញឲ្យវាទៅឋានរុអាមួយទៀតទៅឋានសួគ៌មួយទៅឋានរុអត់ទាន់បានធ្វើអីសោះសម្រាប់ព្រះអង្គធ្វើអញ្ចឹងតើព្រះអង្គសុចរិតឬទេតើព្រះអង្គយុត្តិធម៌ទេយើងយកតែគំនិតប្រញ្ញារបស់មនុស្សជាងធម្មតាយកមកពិភាក្សាមើល យើងដឹងព្រាមថាព្រះអង្គអត់ជឿទេធួនអញ្ចឹងមែនទេដូច្នោះមិនអាចបានទេដូច្នោះហើយបានជាខ្ញុំអត់ជឿថាព្រះអង្គធ្វើអញ្ចឹងទេមួយទៀតបើសិនណាជាព្រះអង្គគូសវាតាំងពីដើមមកព្រះអង្គអត់ចាំបាច់ធ្វើអីទាំងអស់មនុស្សកើតមកហើយឲ្យវារស់ទៅអញគូសវាហួយហើយមិនប្រាប់ធ្វើអីទេ បានក្នុងមួយរយឆ្នាំដែលបងប្អូនកើតមកនៅលើផែនដីបងប្អូនបានធ្វើអីខ្លះដែលសំខាន់ហើយបងប្អូនមានបំណងធ្វើអីខ្លះ
nơi trong chi vật của bọn phồn. Dương kết mơ tha mà rồi chứ năm đại dương rút lên lớp hành đấy dương cắt con ở bị đau cầm nào mà cầm mõm đằng đằng cái đấy à dụ trong mà phây pram khi nhóm là hồ đỏ xàm chấp bạn đằng thả ô đôi phía nhạc luôn thả ô mà nụ thử kết thử ấy phụ khác nơi trong bột buôn phèm chứ năm ọt phải giàu chẳng hời hời là hồ mà đỏ chất sắp trong ọc bê là mà nè đôi chứ không dương miên dạp biệt tích nha phan giang chớn nha sai dập chứ năm đại khổng chi vượt rồi bọc mềm tên lắm mà đôi chứ nói bán kia ta bông bông xâm rạch giang mệnh bông bông trung trăm là tha ô bọng nè chứ bè hãy đăng tha bọng cu khi ông tờ nà rùi giá ọt phụ ấy sọc mẹ nè bà bà xa nà chi nhìn trong mẹn đôi khi ông chùm riêng hay cứ bọng bắt phép bò rồi sọt rồi bọc trúng lên xoay chứ rất lên dứt thịt thò bọn ta bà dương phí nết mưa to để tiết nơi khổng cầm phí xảy nhà chá bà ông bàn bà tiên khách phí đây bà ông thôi toàn là cam đo ri rồi bà trung ri Israel đà rừng thơ ba đà chết đà ti chanh bì phá lâu rồi bà trung bà ông đã khách phí nây phong bà ông ôi khám ăn sẽ trâu màu quay kê bằng riêng kê chanh cha kê đảm bây ở kê ta tròn phá lâu bà sân đá chìa bà ông cú viên hai mến nụ bà ông ấp chăm bách thua ca chẳng nụ tê bọn phôn dô khi em này dế nế bọn phôn dô khi em này dế bì ca này hai hai dân khuyên tiết tha nó khăn ông cầm bì xảy nhà thầm mấy có đôi khi nhé đây bà giê xu kru trung trung chiên trong mập hành đấy khám bằng riêng sợ nè không to cho mũi bụ Parisi đã bằng riêng khóc hay miễn sẽ cam mà phép chỉ trả ơn đã bằng riêng ông bì nợ cổ bà ở dùl bì nợ cổ bà hay không bận dùl ai mà lúc bà chất lưu bình nít tiết tiết bà ông bàn sợ cút nơi lưu chư càng chàng chư chập nè bà sẽ nói chư cú vi rùi hay bà ông mân bì bà thu ta tiền lục tê, cụ bà ông bàn đăng mình lúc rưu môi cô cụ viên mình lúc rùi hỏi một ông rưỡng đại bà ông chết khóc bí ca đại bà ông cụ đại mình lúc hỏi nế một ông vô hỏi dương tướp nâng tròn tì rưỡng prinh dịch ná một đòi châm nửa thầm mây đà bỏ dương chúng ta một ông mua châm nún ở toàn trẻ đạp lại nữ à. Ta chờ thọt bay nè trong thọt ta kháng à cái đá nó ngọp à nè ai nó kia đá nó thử đá dù ôn hông xùi ấy nó ngọt bà nè nè bọn phố miên à rong chắc ấy à đấy ý ở ta khá rê khá nơi ta ý đừng dù đấy anh chờ cho cái đá lắm mà nè anh ta kia chỉ say muối được không chất nữa là vì ăn toàn ói mà clean mà toàn ói nè tao vừa nó trong từ rồi cứu tia tia đấy ấy được cứu cho muối riêng đấy ngày ăn đấy mà tử đôi diện cài phong nhé quyền chẳng ai bỏ vốn đôi cho nói bạn chia riêng cứu việc đau ấy bị bệnh viết na ấy máu nhom mình sợ chỉ chưa phần mà đây con thái vi xong hết xong phá xong rạp ca để dưỡng to trọ bóng phần á ca khát đôi chị ế mới tới ba bụng chân mẹ nè ba đôi hướng và phun khem hay khem dân cho tha ý mới tới đôi mình xong chia nức khơi tới đôi thầy và chân nè phụ ấy khem riêng cho mũi quát ba mà chân làm tí chân làm tế nè bị môn dương squat thì tăng gì nè đào mòn gì nếu bạn ấy hiện ra cho mỗi cái ta bảo khi đăng chắc là đăng tăng bị nôn mòn là hết bàn tay đôi xa hướng đi anh ta dương tha ô rương nướng viên chỉ rương muối ta dương bị bạc rồi bạn này về mình tệ mình á bàn tay ca khá ta thua dương hạ đôi chỉ song sái hay che tiền tờ nụ che tiền tờ nụ sóc sai cho cụ bị mẹ này nè đó viên chẳng này đó cho bàn tay dương chụp đứa bỏ dương say đắng ấy bàn dương chưa lướt ra mùi đây là ao dương thôi thay bị đá dương chưa lướt cam phao mà đây
kê vai anh anh ngoài kê chuyện đi bà đây chùa bác anh nó mau bị cầm anh còn nè bà buồn cặp bà anh nó mau bị cầm anh nè anh nó về chẳng bà khiêm nơi khiêm khiêm từ đã quan ra bị bay đấy cầm cầm tỏ đầy bị chuyện muốn vai khiêm chẳng nè anh nó về ăn miên đây chảy mà sau này chỉ quạt chưa mấy quạt này khiêm mày quạt to nhau mày viết vào bá anh chẳng bằng bốn á rương rương prum lịch khách rương mùi cổ cảm phò con tay ai lời đi nơi bên là dương chưa pra rồi bà dương thầm mấy nơi dây bì hai phò lén cảm phò thế này nơi dây bì hai phò hai tay bàn chì dương nơi đăng tha pra đã bằng tài chuyện hai đầu quay bàn chìa rồi bắt đầu bỏ tập miên rồi biếp rồi trăm trời mà lại tha pra dương miên bà chê sáng cúp quan thua vậy vậy chẳng sắp tai trầm trồ perfect sông bay tai pan day miền chẳng ngay tầm man pi pratet hơi đừng pratet miền chẳng ngay tầm man trời vơ ở khnông là bươn phần man hơi ở phúc sen sen tiệt tại miền mình to tại tiệt luôn cứ rớt nơi tam lơ rồi bọc vía trầm trồ bằng tồn đôi cho hai bạn chỉ dương ở quân pre đây là ông bàn thịt trăm chư vật dương nè đôi chân hai bàn chư bà ăn khâm bằng riêng dương khâm bằng riêng dương áo dương skoal âm bì sạc đầy sẵn cừu thà nè chư vật nè anh bàn trời sạp bàn tay bạc trung mộc sẵn cừu làm bây áo biên chư vật thamay làm bây áo sạp tư hay ở chết cái áo ấy nâng bàn rùi miền chi vật thay mày rước cho muôn đường bạc ra hồ tử mà nè bằng phong prasanna ba sanna chi bạc cu vi hơi nhóm mình bị bạc rìp trong bạc mình tu cho một chỗ rìp hơi bằng riêng bằng phong này cứ bằng ở thưa bằng phong đôi chân nó ba mình đôi chân nó tê khi mà chậm nay về lên ba khát khát về chân nào hơi chư chập khrup bài giảng tiệt bằng phong mình men mình men thoa mà đà con tay chấm nứa khiêm cứ chấm nứa đại dương trời sầm lại chật bông ôn miên sẽ đại thiệp nâng sầm lại chật à lời đi khiêm trong chấm riệp chun bông tại bông ôn mùi mắt thà ta bông ôn chưa thà phe ban cù vía bông ôn đuổi hới hời cù vía thà dạng mắt bông ôn nơi nghiêm rung trăm ngày rồi bắt bông ôn làm bây giờ tuột pha này cả cù vía rư môi có bông ôn dô tha pre ban bằng riêng bông ôn ao cho tuột ao prai chất làm bây sẽ cái đây xong kêu bà bông ôn chưa tha ở pre cù vía xong hơi bông ôn ai tập tiền hơi sầm ran trăm sẽ cái đây cù vía rồi bắt bông ôn bà sau này chỉ bông ôn chưa tha pre ban hơi hơi bằng riêng miền pre cầm pi thôm na làm bay ao riêng prai chất ở không prang lang can tài chết pre lang nút bằng phồn trời tài không an pre mình tu mình thèm tiền amen khi ông trong khi ông tha bằng phồn chưa đôi khi ông ban chưa không phép bị bực nào hiện thừa ấy màu sắc đập bề mặt tu, ao bề mặt tu đi bàn đắc đơn bóng ôn, ao bề mặt tu đi bàn chầm ra ơn sẽ cái đấy chầm nưa rồi bọc bóng ôn, ao bóng ôn bàn chầm ra chất bóng ôn tới tai chầm ra chất chưa bề hỏi bất bạc cọt bàn và khi ông chầm riết mà non tiệt và bóng ôn mình chưa tha prum lịch khách cu vì bóng ôn thì bề bàn đau bóng ôn này bóng rồi ta ăn bệnh mặt tù phụ bệnh bàn bệnh tiên bệnh mặt tù màu thông mà ta ảo riêng riêng hào riêng tiết ở trái chất mình ta còn nói thế bệnh bàn đặc tương khi ông ảo một riêng trong bệnh mặt tù làm bây bằng riêng bằng phôn rồi ta thay ở tình này tiết amen xong bệnh bệnh tiên bệnh bằng phôn